Москвата нороттер кардаранага кине бестивелигер 2 сыл субуруччу кыттыбыт арты Степан Петро бүгүн сеттон түет саан толду. Нороттан таксыбыт кин артын кытта беги корреспондент Иван Яковлев көрсөн кепсетти. Бүлүү хагынытан силистег мутукта каңала 8 жөппенин улуктогу Степан Петров агайык сыллагыта кийнага хуллум ден санаабадды тем. Эге андай дутагытаана кийне бестибелин кыхыл көбүргөр камым ден ыраланыду. Ону бары 2 хуллубу кийнете бу күлүм түгөнү соолчу белектен ыстапаны жоллоотулар. Кен сахам сере бу маннык абыйчайдаактар маннык туактаактар биттиен төхөкөйөр бүтүнөйти оголорум режиссердар, ол сценаристтер турларына баритын оттон оңорон көрдүрөтү атыбыт. Ыстапаны режиссердер белетти көрөн 2 улахан картынага сүрүн жорой болду. Опта суук кийеха уустук этерери чакчы кийнес кохонун арыйда. Бурстук кий булады. Хайда кийнага оньюрами бэта хайда хыдырын көрдүк. Профессиональный артист болбот, ал эң кине билет айылгаттан бартыгынан тургунан хыдыр. Бар ол ортада ден ол болу. Оттон Джон Сергей кининерде тоён кыл кинага холубтун Сергейн көрбүтөм. Маныха быйыл мүнүрдүбөр күн ханда кийбет кинеттен ыстапаны көрөтчү сүбирете билер болла. Барастойду кия хатим тетик оньюр диханыбын. Позитивный. Онны улаганын кандай ыраз дугалах. Чөбай так оньюр. Мен ана бар оролу көрчөйдү кирбиз. Тэгэргер олор бут этенник арты устубуттарын хачугай. Көрөрүм бул этемет атак үчүн бул акайгылдарды. Оттон элбек көрөчү кутун туппут артыз бүгүн сеттун түөт саан семедик белетир. Кини же кергентеринен сүөхү астутан эдергер сопардаабытам. Ол гынан баран олог устугун көрсүбүткем. Билгин сахаран баран ологор болбут умнолубат түгене жылга белага дир. Анан кайдар хен кыджагас жондорго ахсаанары кийдим буулу болан баран. Серия отобуларын бөтүнөн кыжагастыгы да көп көсүү болот курууга мен эдедиримин болан алыбын эдерим я хыдерим я чөй курдук билген даттын кыжагаспын диган абаппын болан баран билген турол өңөр дактарына кыра да болдун аттан Бу курдук тесирин боростой кихите хуллубут хартыналара сакка кинете сайдытыгар саңа тыныптам. Онтон Ыстапаан ону истен сахалы семейдик үйрер. Иван Яковлев, Павел Пахомов, Жолусина Кентев, Саха телевидениета, Жукускай.